Guys, di umur berapa kalian tahu kalau ngangetin makanan di microwave yang bener kayak gini nih? Pertama, supaya makanan hangat lebih merata, taruh piringnya di pinggir ya, jangan di tengah. Kedua, angetin makanan bisa lebih banyak, cukup tambahin gelas di bawah piring, kayak gini nih. Yang ketiga, buat angetin makanan kering, tambahkan segelas air putih ke dalam microwave. Ini gunanya untuk menjaga kelembapan makanan yang kalian angetin. Follow Sayur Box untuk tips dan trik lainnya.